Pozdrav, dobrodošli na kanal Cro Auto Testovi. Evo danas jedan ovako malo drugačiji video. Današnji video neće imati veze s autima. Danas kupamo psa. Evo tu je moj pas Luna. I to kupamo Lunu sa posebnim novim Šapelo šamponom. To sam vidio u onoj emisiji Startaj Hrvatska. I to sam kupio zato što ona ima obično reakciju na sve ove šampone ostale koje se kupuju u ovim Pet Centru i ovom Zoo City i tako. I onda sam vidio, kaže, ovaj šampon je navodno bez bojila, bez aditiva i tako. I sad ćemo vidjeti kad ja nju kupam da li će se ona svrbiti, pošto se od ovih ostalih šampona ona svrbi, ima problema onda ovako se češe i tako to. A ja iskreno ne vjerujem dok to ne probam, jer mislim, puno tih stvari ima koje se reklamiraju na televiziji, pa na kraju kad to kupite vidite da je to čista prevara. Da li je to tako s ovim šamponom, vidjet ćemo danas. Ono što je još dobro, kaže da se s njim može kupati psa više puta mjesečno, zato što je sve to prirodno, aktivni ugljen i zelena glina. Ja inače mislim da psa i ne treba stvarno puno kupati, najviše ovako možda jednom mjesečno, možda čak i manje, ali nikako više. Ali vidjet ćemo, evo, sad kad ja nju kupam, snimit ću to kako se kupa i poslije ću vam snimiti da vidite kakve su reakcije, da li će se svrbiti, da li će se češati. I to je to, eto u nastavku videa, onda gledajte kupanje. I evo ga, Luna je u kadi, spremna je za kupanje. Šampon je ovdje, evo vidite, znači to je taj šampon. I sad ćemo lagano početi s kupanjem. Ovo je, vidite, pametno ovako uvijek staviti ovo ovdje dok se pas kupa, ovu uzicu. Ovo inače za auto, to se spaja dok se pas vozi. Da ovo se stavi u autu za pojas i onda pas se sigurno vozi. A sad ovdje to koristim dok se ona kupa jer se boji vode, pa kad ju ovako počnemo tuširati, onda bi ona mogla, hoće pobjeći, a ovo ju zadrži. Samo to je uvijek dobro vezati za ovaj ham, a ne za ogrlicu, jer ako vežete za ogrlicu onda se može ozlijediti vrat ako se ona jako boji, pa to nateže i tako. Evo, stavit ćemo ovako lagano neku mlaku vodu, da se pas da ne bi bilo previše njemu vruće, toplo, a nije dobro ni prehladno jer onda opet nije ugodno, znači najbolje neku mlaku vodu, ovako lagano tuširamo. Dobro je Luna, polako samo, evo možda još malo hladniju i to je lijepo ovako sad tuširamo. Sad nije dobro puno po ušima, to vam govorim iz iskustva, zato što psi mogu dobiti upalo uši, ako se voda nakupi ušima, onda se to dobro ne osuši i to. Ali inače ona se toliko ne boji vode, kao ostali psi, to je zapravo jako dobro. I po glavi neću puno, daj Lunica glavu ovdje, samo malo ovako po vrhu glave nećemo puno. Tako je, dobar pas, bravo Lunica, bravo. I to je to, ne treba to više, to je dovoljno. I sad ćemo staviti ovako šampona ovdje. Da vidimo sad otprilike. Evo vidite to ovako, to je dosta crno, jer je to nekakav aktivni ugljen. I to ćemo sad ovako. I ovako. I sad ćemo mi nju ovako cijelu nasapunati, znači da se ona fino okupa, to se pjeni, kao što možete vidjeti, to se pjeni, znači lijepo sve ovako utrljati, malo i rep, i trbuščić i sve ovako lijepo da se okupa. I sad da skinem ovu ogrlicu, nju bi isto trebalo oprati, pošto se ona nije kupala već sigurno jedno dugo se nije kupala. Evo ga, skinemo ogrlicu, ovdje malo peremo vrat. I znači sad ćemo vidjeti za jedno 5-6 sati. Vidjet ćemo da li će se ona svrbiti, jer kažem kad ju kupam sa bilo kojim drugim šamponom, čak i onima na kojima piše da su za osjetljivu kožu, ona se češe. I to zna biti ovako baš
neugodno jer ne znam onda kako da je okupam. Mislim, jedno da je kupam samo vodom, ali nije to, onda se neće dlaka sjajiti tako. Eto, to je to. To je dosta. Mislim da je to dosta. Što se tiče trljanja, sad ćemo je ispred, znači opet lagano ovako mlakom vodom. I možda sad malo čak hladnijom. I navodno to ni ne treba puno ispirati zato što je to, evo sad malo ovako stane zadnje noge. Tu, tako. Da se to fino sve ispere i trbuščići sve. I to je to. Pa onda snimam dalje. Još nešto da kažem. Znači, nemojte psa nikad sušiti sa fenom, jer mu tako isušujete kožu. Znači, pustite da se on lijepo samo trese, kao što ste sad vidjeli. I to je to. Znači, nemojte ga sušiti s fenom. Evo ga, prošlo je dovoljno sati. Pas se, vidite, ovdje igra na krevetu i mogu reći da se nije niti jedanput počešala. Znači, stvarno šampon je odličan i preporučujem svima da ga kupe. Lunica ti polako, nemoj mi potrgati deku. Vidite kako se ona igra lijepo. I stvarno je šampon odličan, znači od sad ju kupam samo ovim šamponom jer nema sad problema s kožom. Mislim, vidjet ćemo još, ali prošlo je sad već 5-6 sati i ona se nije počešala niti jedan put. Evo vidite kako se igra lijepo i to je to. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Pozdrav!